umukenyezi adafise ikibanza gikwiye, haba umukenyezi nko mukozi wo mu binyamakuru, haba umukenyezi nk'uhabwa ijambo mu binyamakuru, dufate nk'uko muriko murampa ijambo. Uko biri rero nuko umukenyezi mu binyamakuru uwo munsi abakenyezi bageze nko ku rugero rungana, ruhakwa kungana, ruracari inyuma gatoyi n'abagabo, ariko iyo hageze mu bibanza bifatirwamwo ingingo abakenyezi ni bake cane. Hariho n'ibinyamakuru usanga ata mukenyezi n'umwe arimwo, ibinyamakuru n'amaradiyo usanga ata mukenyezi n'umwe arimwo. Babonye ko biri ngombwa ko umukenyezi yohabwa ikibanza gikwiye, aho nabo bakavuga ati ico kibanza niba kidakwiye kumbure biva ku mpande zibiri, birava ku barongoye ibinyamakuru kumbure batabagena muri ivyo biringo byo gufata ingingo, ati birava no ku bakenyezi nyene rimwe na rimwe baterekana ko bashaka kubijamwo ivyo bibanza. Twigira inama rero yuko twebwe nk'ishirahamwe ry'abakenyezi bakora umwuga wo kumenyesha amakuru tugiye kujijura bene wacu, bumve ko ivyo bibanza biri ngombwa ko babijamwo kugira dushikire iterambere riramba kandi ridakumira. Hanyuma kandi twongere aho tuzobona bikenewe dufashe mu kubakarihiriza ubwenge kugira ngo bashobore kugira ubumenyi n'ubukerebutsi bungana n'ubw'abasaza babo.